Kardom, nelimen Bronson Terang. Aphrangsi Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan neli ahin pen suri suri kardom pipajir-iklo. Kardom. Non neli kedo ladak Delhi arongsopi Jantar Mantar alongsi do. Nelitum pini ladak kevang-i nangkok lapen ladak nelitum kedo nangkok lake Karbi Anglong arat arideng klui pen akar-inai Hemprek kangthim ko-an aningkan pen kachesong vang-i bomlo. La-an sose ilitum Hemprek ajoine kithi kejang abangphu bangphi dopiklo. Sitame pini jethot sitame labangso 244 article kepa-implement-ji aphan party chipupepin, khei chipupepin pen pini ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat nangbarsi pini ladak Hemprek aputhak 244 article kepa-implement-ji aphan angton asi isivet angtong kipi pen pini ladak kachesong aputhak nelitum angton pen paklang ponji aphan nelitum ahin pen chesik chedang pon-ikpo. Lasi nangtum lang-iktha, angton pen labangso asai jutje tik nangtum langdun pen nangtum munthi ra nangtum labangso Karbi akhei lapen Dima Hasao akar-i aputhak nangtum chini-iktha. Jate police tong lama, jate army tong lama, sakri riba, rida huma. Dini serba serba video ni hai, one SC tang lama ni, ya mai ko video lao, ya ek sab program hai tu sab, ibi se political sense itu. Bina political sama je. Mister Biman Kro, he is the president of Karbi Riso Dorbar. So kindly receive our Karbi traditional poho. Karbi traditional poho. Next, I request Mister Budhal Terang, General Secretary, Karbi Student Association. Please come on the stage and receive our card. I open my thanks to all Kardom and Juthai. Namaskar. General Secretary, Karbi Student Association. So please come on the stage and receive our Karbi traditional poho. Arima. So next, Mister Rahesh Killing, President, Karbi Unemployed Association. So kindly receive our Karbi traditional poho. Is a Mister Rahesh Killing. After that, Robinson. Zindabad, zindabad, zindabad. Long live, long live, long live. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. We want autonomous state. We want autonomous state. No autonomous state. No. Karbi Anglong arat aphan than pachini ma nangli ahin pen. Athe Karbi Anglong arat, Dima Hasao pen Karbi Anglong arat akar-i ko-an arji dingklui arjak dingklui pen kachesong ko-an ne kithi kejang abang dopiklo. Labangso Hemprek kangthim aputhak ka-implement-ji aphan ko-an ne kachesong dolo. Nangtum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chesongpiklo, kaprek kaprek akhei lapen kaprek kaprek asong atum chesongpiklo. Laso aputhak pini ko-an ardi do lapen ko-an ardi piji non kachari bom government atum aphan nangli ahin pen ko-an than pachini Karbi Anglong arat aphan. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A ilitum ningkan phlikep kesoselo. Longlelang pulote ningkan phlikep kali, ningkan phokep kali rokpo. Lasi halabangso along ilitum kachematha nangji, ilitum ipengvet kedo nangji ke lalo, ilitum akemang binong pulotangte ilitum kachesong abang laklede nangji, kachesong abang ingtondede nangji. Athe Article 244A kopilo pulotangte nangli neli tame chinilo. India Constitution arlosi nangketok pidak. Lake Indian Constitution arlosi nangketok pi pulote Constitution aphan ke Central Government atum ta man pithe nangji. India Constitution aphan ke sorkar atum ke man pithekthe pulotangte hala ke kemesen asorkar kalo. Lasi Article 244A aphan nang-implement pipedet pulotangte Indian Constitution aphan man kipithekthe asorkar lo pusi neli puji. Lapen Karbi Anglong, Dima Hasao tame ave ave chesonglo, ave ave apran mui tame damnanglo, ilitum non puno men chunche. Pi apotsi chunche pulotangte, pini media athengno ningje dagi, komane political party aphan kiputhot kali, komane asong aphan kiputhot kali, neli mek hini pen kathekdun alam, neli kaningje kangtung alo, ilitum abang ibeng kachingthipsi ong na. Komane asong, Hemprek kehang punoi, kaprek kaprek kachesong punoi, angsong ardulo pulotangte nangthakdun dak, nangthakdun dak titi. Non bisar alam chethan sinang, 2013 aningkan, JACAS atum aphan, mate, Telangana aphan Hemprek pidet pen, Karbi Anglong aphan kopi apotsi Article 244A pa-implement medetlo pu. Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat thurpak arset prungset kachesong, hem rit che-o bup kachesong. Halaso kachesong ahir kangtang ajoine Indian a-government atum talks nanghanglo ilitum aphan. Tripartite talk batai hini damlo. Isi Hemprek kehang asong nangji pusi halabangso ke JACAS pu amahang patheklo, Joint Action Committee for Autonomous State. Joint Action Committee for Autonomous State lake non political organization, Hemprek long nangji pu mathasi 2013 aningkan amahang patheklo. Halabangso JACAS a-platform pen batai kethom ne tripartite talk damlo. Bonta me ilitum a-Karbi ke a-Karbi ibeng kachingthip pu ke lalo. JACAS amahang thekdet pen kaprek kaprek Hemprek kehang asong ta amahang patheklo. Bisar alam Umas ta amahang theklo. Umas amahang theklo, ako Congress government ta amahang patheklo isi Hemprek kehang asong. Lasi itum ke cheparo karong. Netum si Hemprek long nangji, netum asong lo Hemprek kehang kebanai asong. Lasi non itum chematha bomlang pulotangte itum akemang chunji daji. Komane asong, madu asong le patirpi ta Karbi akhei aphan masi patirpilo, halabang ke ilitum ning arlo chibi nangji. Komane akhei, komane asong le chesong putame Karbi akhei aphan masi kachesonglo, halabang itum ning chibi nangji. Non ke ilitum ke lapu kali. Komane asong le aphrang damlo, kam klemlo, chunpo dokdoklo pulotangte, kachesorsa dun, kachipudun tot dun, kethak dun, bidi nanglu pen keklem tapo, itum akemang man chun nam khe deti. Lasi neli media thengno Karbi Anglong arat aphan kachingri kangtung ke ipeng vet do chinang. Itum Article 244A pachunji pulotangte ipeng vet do chinang. Ilitum aphrang aphrang history abang repeat nangnelo. Ilitum non ove kimi atum tame, ove kimi atum tame kengkam nangchejor dun nangpo labangso Article 244A amo pen along. Non Delhi arongsopi along bang 300 vet si kevang unchotlo. Ate tangka maha alam dopina. Lapen ilitum mo kevangjilang arni Karbi Anglong arlo. चाहिए। डिमासा को चाहिए। जोर से बोलो। जोर से बोलो। हमारे गारो को चाहिए। गारो को चाहिए। हम सभी को चाहिए। हम सभी को चाहिए। No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Thank you. Salam. Kardom. Juthai. Honorable MP, I'm from Dimasa Student Union to felicitate our Honorable MP sir. I'm from the women organization, all the way from Karbi Anglong. Now, Honorable EM, Sundro Rongpi. Sao along, labangso Hemprek, lapen 244 A agreement, aphrangji aphan aphuthak neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan, non kedobom government aphan sarbi pi aphuthak neli than pachini. To kardom, si Hemprek apharman si pini dak Karbi Anglong Dima Hasao pen, tame penang ke-ongdung arat dak Delhi rongsopi along vangsi dharna nangdolo. Lasi neli kipudam ke lahelo, je pini Hemprek apharman ke Karbi Anglong arlo ke do-an akhei atum tame akaprek alamthe ke avelo, je kadokave ta Hemprek nangji pu bangso angthek ke dak langdaklo. Lapen pini ke party chipupe penlo, dak ke BJP pen ta dolo, Congress pen ta dolo, akaprek kaprek APHLC pen ta dokok tahai po, ASDC pen ta dolo. Si kaprek kaprek asong along kam klemdun voi akorte ingjir atum si pini dak Delhi rongsopi along dharna kedo along tame nangdolo. Lasi ilitum akachesong abang ke ingtonte pin pensi Kanchan Dekom atum nangchesong bom vangbomlo. Lasi non tame ilitum ephrang ansose kachesong pon thuji aphan abang ke itum chingvai chingsai pon thunai. Lasi mo tame neli thanlo je Team Karbi Anglong atum tame kaike tame Hemprek apharman ke keklem kedamji aphan ke kachesik do lapen sonsi jakong horang an tame kacherapdun kachetodun abang dobomlo, lake kadokave Karbi Anglong arat Dima Hasao arat tame chinilo. Lasi ining kethe ke lahelo je non Bharat Sorkar pen lapen specially political party pulo BJP ahin pen tame si small state creation laso agenda kevanji angring thepik do. Lasi laso abang jongsi do pulote ilitum akemang abang kechun abang ke joipikpo. Athema lake ka-create nangji kalilo ke lake. Kedotang ahormu just implement chot nanglo. Isi a-resolution Parliament House along enangpo, chekroi sarlo pulote kechoklo, implement lo lake. Lasi la chot nanglo. Lasi ning kethe do non Narendra Modi sorkar ahut isi sensitive, very serious a-issue ningke, article ningke, Songbidhan along pen pavedet un, lapen akimi ta thapthu un pulote ilitum ke kedotang ahormu nang implement pipedetji pu abang ke neli thekdam longle, nang implement piji lapen nang ot piji. Ta lasi Prime Minister along an ilitum kehang, ilitum kachesong aseng tong abang kapaleji abidi abang si itum Team Karbi Anglong pen tame chingki chethan bomlo lapen dak KASCOM along President pen danglok, General Secretary pen danglok tame itum laso abidi keriji aphansi prapjin pen itum chingki chethan padoponpo. Long live! Long live! Long live! Kanta Sikom long live! Long live! Long live! Ojit Timung zindabad! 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 No Autonomous State! No Autonomous State! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! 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 Doctor Tuliram Ronghang zindabad! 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 May long live! Long live! Long live! Lunsing Teron zindabad! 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 Lunsing Teron zindabad! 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 Rita Singhi long live! Long live! Long live! Zindabad! Zindabad! Amar Tisso zindabad! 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 No Autonomous State! No Autonomous State! We want! We want! We want! No Autonomous State! No People's Struggle long live! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Horensing Bey long live! Horensing Bey Timung zindabad! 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 Sing Timung long live! Long live! Long live! Sing Timung long live! Long live! Long live! Khorsing Terang zindabad! Khorsing Terang zindabad! Kanta Sikom long live! Karsa zindabad! Karsa zindabad! KSU long live! KSU long live! KSU Autonomous State! No Autonomous State! हमारी मांगे! हमारी मांगे! Kanta Sikom zindabad! Zindabad, zindabad! Kanta Sikom long live! हमारी मांगे! पूरी करो, पूरी करो! हमारी मांगे! पूरी करो, पूरी करो! No Autonomous State! No Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Horensing Bey long live! Long live, long live! Horensing Bey long live! Long live, long live! No Autonomous State! No Autonomous State! We No Autonomous State! No Autonomous State! Kanta Sikom long live! Long live, long live! Kanta Sikom long live! Long live, long live! KRA long live! Long live, long live! KSU zindabad! Zindabad, zindabad! KSU zindabad! Zindabad, zindabad! Karsa long live! Long live, long live! Karsa long live! Long live, long live! KSA zindabad! Zindabad, zindabad! Ojit Timung long live! Long live! Nandita Karsa zindabad! Zindabad, zindabad! Nandita Karsa zindabad! Zindabad, zindabad! Debolal Gorlosa long live! Long live, long live! Debolal Gorlosa long live! Long live, long live! Arjiding klui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akari Hemprek kangthim aputhak konat ningkan pen nangchesong bom vangbomlo. Nangli ahin pen than pachini ma, nangli ke inut Kanchas Dekom along dun meiphu lo, lasi nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pini dak Delhi arongsopi Jantar Mantar along nangtum pini labangso memorandum aputhak nangli ahin pen than pachini ma? Oh, labang an laphan lo. Nelitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao ahemprek kehang. Pini ningkan kai throk par-et ningkan throksi, ni, thomkep ra throksi non soli bomlo. Pini anta labangso Autonomous State kehang. Pini anta chokchedet. Labangso kechokche pen jok nelitum klem sangse pin pen la-an nelitum chesong bomlo. Lapen non ta ningkan isi pen batai kethom nelitum vang nangkoklo. Laso kepachok aphansi pini ta ladak Delhi along Jantar Mantar along nelitum dharna dolo. Laso dharna dodet non nelitum memorandum pipo, lake Prime Minister aphan lapen Home Minister aphan pipo. Laso pra memorandum along lahenlo, nelitum non prapjin pen India government atum laso nelitum private bill submit pi-etlo, bill pi-etlo, halaso bill Parliament along pon pen nelitum a-bill pass nangpo. Laso pass pete ke nelitum la KASCOM, KARSA, KSA, DSU, Karbi Sodorbar nelitum sang thekthelo. Lapen sang un-elo. Laso alongle tik nelitum thinon rengnon nelitum chesong bom. Doctor, nangli ahin pen than pachini ma? Athe ladak Indian government non ke BJP asorkar si do. Assam ta BJP asorkar si do. Lapen Karbi Anglong sitame itum BJP asorkar si do. Alangtum la-an ardi piji pipe nangli ahin pen ko-an ning kethe do? Neli ahin pen lahenlo, non nelitum India government, Assam government, lapen Karbi Anglong government, la longthom ta BJP lo. Lasi nelitum karjulong ateng, non India along state phokep piji pusi karjulong. Jasi halaso state phokep along kepaplengdunji aphan nelitum si bor-ibomlo, lasi laso alogot Assam government itum nangrapre nang, mate Karbi Anglong itum nangrapbomlo, nangkerap ajok pini Tuliram Ronghang CM nangkerap ajok nelitum non pini dharna ta vanglonglo. Lasi alangli hemprek aning hangpik, alangli hemprek pen ajok chepadukpik lapen tangka maha ta makrotpiklo. Lasi ilitum ning akhalo, je ning thepiklo. La council ahin pen nelitum aphan nangrapdunpo. Lapen Assam government jok ta upai ave mo aphi ke central government si nangpipe pu ta Assam government ta pi nangkokpo. Nah, nah, ini. Churolo, okay. Si nelitum dak vanglo, lasi kadokave pulo Modi ji है तो मुमकिन है, मुमकिन है। मोदी जी है तो कार्बी आंगलोंग क्यों मुमकिन नहीं है? मोदी जी है तो कार्बी आंगलोंग क्यों मुमकिन नहीं है? Laso alamthe pensi nelitum Modi ji aphan lamthe isi arjulo, alangli jongsi nangpivekji pulote alangli pi-un. Ako neli lapu-an nangpulo non Biswanath Karbi Live aphan, Karbi Anglong aphan hemprek pinon. Revenue ke-ongnei kelongji ke central government ke Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong penlo. Athema nelitum along raw material pen danglok ko-an pirthe kelongji nangji an. Tourism le puno Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao sonson ke avelo. Nelitum kethek alam. Lasi nelitum pini dak kevang pen kachiningri alamthe ke lapu-an henlo, je Modi ji है तो मुमकिन है, मोदी जी है तो कार्बी आंगलोंग और डिमा हासाओ, वेस्ट आंगलोंग क्यों मुमकिन नहीं है? Thank you. Ro parlo, nelitum klardak pen than pachini thek apot.